Espíritu Santo de Dios, envía tu gloria y majestad. Iniciamos el rosario para la misión de unidad y multiplicación en Maranatá. Nos hacemos la señal de la cruz. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Comenzamos con el Ven Espíritu Creador. Ven Espíritu Creador, nuestras almas visita, y pues tú la creaste, llénalas de tu gracias. Tú eres el abogado, donde Dios, viva fuente, fuego y amor ardiente y espiritual unción. Fuente de 7 dones, manos de Dios abierta, del Padre rica oferta, hálito inspirador. Infúndenos tu lumbre, y con tu viva llama, el corazón inflama, dale fuerza y vigor. Aleja al enemigo, danos paz y victoria. Guíanos a la gloria, divino defensor. Sepamos por ti del Padre, y conozcamos al Hijo, y a ti, Espíritu de ambos, creamos en todo tiempo. Gloria a Dios Padre, y al Hijo que resucitó de entre los muertos, y al Paráclito por los siglos de los siglos, así sea. Rezamos el credo. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado. Descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio, del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús.
con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús iremos a vivir en Cristo, en continuo ejercicio de amor, para la gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Y Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá. Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia, del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Amén. Si Jesús libera a todos y cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús,
únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia, del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros que, entrenados en el sacrificio con Jesús,
lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sálvanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros que, entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Si Jesús libera a todos
todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sálvanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo y del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros que, entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo con infinito ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Finalizamos el rosario de la multiplicación haciendo un Dios te salve. Dios te salve, Reina y Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve.
A ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos, gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clementísima, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Hacemos la oración de la Virgen de la Ternura. Te pedimos, Padre Santo, en el nombre del Señor Jesús, que nos envíe tu Santo Espíritu para transformarnos en la humanidad nueva, al servicio del amor divino, a ejemplo de nuestra Madre de la Ternura. Ella nos enseña a meditar la palabra salvadora, dando respuesta contemplativa y comprometida al Dios de vida y a las necesidades de los hombres, celebrando y adorando la Eucaristía, fuente y culmen de la vida cristiana. Con María nos solidarizamos con la comunidad humana, creando una fraternidad universal que descubre el reino ya presente en nuestros corazones y en la historia. En virtud del Espíritu, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Ven, Señor Jesús, y haznos santos. Virgen de la Ternura, ruega por nosotros. Santos y ángeles de Dios, rueguen por nosotros. Ven, Espíritu Santo, y envía desde el cielo un rayo de tu luz. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Espíritu Santo,